Umboðsmaður Íslands, Noregs og Svíþjóðar í bóluefnamálum gagnvart Evrópusambandinu segir raunhæft að hjarðónæmi náist hér í sumar. Evrópusambandið hefur eyrnamerkt Íslandi yfir milljón skammta af bóluefni. Björgunarsveitir á Austurlandi hafa sinnt yfir 60 útköllum í vonsku veðri sem gengi hefur yfir landshlutann í dag. Hluta Neskaupstaðar var lokað vegna hættu af fljúgandi þakplötum. Rekstur 10 stærstu sveitarfélaga landsins hefur versnað rúma 30 milljarða eftir að COVID-faraldurinn hófst. Öll nema 2 reikna með hallarekstri á þessu ári. Staða Bandaríkjanna sem eitt fremsta lýðræðisríki heims hefur veikst mjög vegna áhlaupsins á þinghúsið, segir stjórnmálafræðiprófessor í Washington. Afar ólíklegt sé að demókrötum takist að bola Trump úr embætti. Fleiri íslenskar kvikmyndir og þáttaraðir verða frumsýndar á þessu ári en nokkru sinni fyrr ef framheldur sem horfir. Við sjáum áður óbirt brot úr væntanlegum kvikmyndum og sjónvarpsþáttum í fréttatímanum. Gott kvöld. Mitt sumar verður bólusetningu lokið á Íslandi. Þetta segir umboðsmaður Íslands, Svíþjóðar og Noregs í bóluefnamálum. Evrópusambandið hefur eyrnamerkt Íslandi yfir milljón skammta af bóluefni gegn COVID-19. Íslendingar fá hlutfallslega jafn marga skammta og önnur Evrópuríki. Vonir glæðast að það styttist í hjarðónæmi á Íslandi. Well, as it looks now, as we have 5 vaccines hopefully coming this spring. This means that by midsummer, both Iceland, Norway, Sweden, all the EU member states also will be able to finish in that time frame. Bergström hefur yfir umsjón með bóluefnamálum í Svíþjóð og á sæti í samninganefnd framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins bóluefni. Hann í raun umboðsmaður Íslands í þessum málum. Bergström segir að þótt að gangi hægt að fá bóluefni til landsins núna, fari flæðið að aukast töluvert. Útlit sé fyrir að framleiðslu geta Pfizer tvöfaldist eða þrefaldist í mars og þá sé líka von á stórum skömmtum frá AstraZeneca. The real volumes will start later when we also get the AstraZeneca approval, which we will get at the end of this month as it seems now. Evrópusambandið samdi í gær við Pfizer kaup á 300 milljónum skammta til viðbótar við þær 300 milljónir sem þegar höfðu verið tryggðar. Bergström fullyrðir að Ísland fái hlutfallslega jafn mikið og önnur ríki Evrópusambandsins. Í heildina búið að eyrnamerkja Íslendingum tæplega 1,2 milljónir skammta af bóluefni. Fyrir mitt sumar eiga koma 259.000 skammtar af bóluefni AstraZeneca sem með 70% virkni. Búið að tryggja Íslandi tæplega 500.000 skammta frá Pfizer, þar af kemur þriðjungurinn í vor. Þá von á skömmtum frá Moderna, Janssen og CureVac. Hver þarf 2 skammta og því dugar þetta til að bólusetja alla þjóðina og gott betur. Bergström segir að Evrópusambandið hafi vísvitandi offjárfest í bóluefnaskömmtum. Í upphafi lá ekki fyrir hvaða efni myndu virka og verða samþykkt. Þá segir hann hugsanlegt að einhver bóluefni veit ekki næga vörn og því geti þurft að gefa þriðju sprautuna. We also have the issue that we don't know for how long the effect will last. It may be very, very high in the beginning, but maybe after a year or 2 years you need to give one more dose. And that is why we need to be replenishing or refilling the pipeline. Evrópusambandið hefur fjárfest í verksmiðjum og flýtir þannig fyrir framleiðslu bóluefnis. Bergström segir að þannig hjálpi sambandið öllum heiminum. Ekki víst að Evrópusambandið þurfi alla þá skammta sem það hefur pantað. Þeim verður þó dreift til annarra. There's money around. There's plenty of donation money that has been given to various groups, such as in Geneva. But the doses are missing. So we are now starting to look at how can we reallocate before it's sent. The idea is not to send vaccines to countries and then send back leftovers. No. We have to send only as much as we will be using. And the rest we should resell or donate. Víðir Reynisson, yfirlögregluþjónn, segist hafa fullan skilning á þeirri gagnrýni sem fram hefur komið vegna fyrirhugaðra breytinga á sóttvörnum. Leik- og kvikmyndahús fá að taka á móti alltaf 200 gestum, en áhorfendur verða hins vegar bannaðir á íþróttaleikjum. 10 koronaveiru smit greindust innanlands í gær en þar af voru allir í sóttkví nema 1, þá greindust 2 smit á landamærunum. Heilbrigðisráðherra kynnti í gær tillögur að breytingum á sóttvörnum sem eiga að taka gildi á miðvikudag, slaka verður á fjöldatakmörkunum og mega 20 koma saman í stað 10. Skíðasvæði og líkamsræktarstöðvar fá að opna á ný með ströngum skilyrðum
og íþróttaleikir geta farið fram en án áhorfenda. Kráareigendur hafa hins vegar gagnrýnt að þeim verði áfram gert að hafa lokað að minnsta kosti til 17. Febrúar. Þetta bara hluti af þessu mati sem að var lagt á og línu sem var lögð bara mjög snemma í faraldrinum að gera hann einhvern greinamenn á milli og auðvitað skilur maður það mjög vel að menn hérna skili það ekki að þú getur keypti bjór og hambúrgar en getur ekki bara keypti bjór en svona þetta var lína sem var valin bara og eins og allt í þessu þá er þetta bara sem að er ákvörðu sem er endanum tekin og farið eftir. Margir hafa furðað sig á að á sama tíma og leik og kvikmyndahús fá að taka móti alltaf 200 gestum, þá verða áhorfendur bannaðir á íþróttaleikjum. Þetta er settur þannig að það eru mjög strangar kröfur skráningu í sæti og með nöfnum og annað. Þetta væri hægt að gera það að minnsta kosti í einhverjum íþróttahúsum. En menn töldu þarna ákveðin eðlismenn á milli þess að sitja í leikhúsum eða tónleikum. Þetta verður að vera sitjandi eða síðan á íþróttaviðburði sem við kannski er meiri svona tilfinningar í gangi og menn missa sig kannski aðeins meira heldur en menn gera kannski svona á flestum tónleikum og leikhúsi en þetta er svona svipað eins og margt annað í þessu, það er mjög þunn lína þarna á milli og einhvers staðar verðum við að leggja línunar og einhvern veginn verðum við að taka ákvarðanir og reyna að ramma þetta inn og þetta er staðan eins og er. Vonskuveður hefur verið á öllu austanverðu landinu í dag. Björgunarsveitir á Austurlandi, allt frá Þórshöfn að Djúpavogi hafa verið í viðbragðsstöðu og sinnt að minnsta kosti 60 útköllum í dag. Appelsínugular viðvaranir hafa verið í gildi á öllum austurhelmingi landsins í dag, enda hefur veðrið verið með vestamóti þar, norðvestanstormur eða rok. Veðrið hefur verið einna vest í Neskaupstað eins og sjáum á þessum myndum sem Hjalti Stefánsson tók. Þetta er nú óvenju hvasst. Ég man að geta svona löngu kafla í nokkur árum eins og þetta hefur nú gerst áður. En hérna, þetta er vond vindátt þessi norðvestanátt hérna og hvöss núna. Einn félagi hérna á björgunarsveitinni með vindmæli hérna yst í bænum og hann fór í 53 rúmar í morgun, þannig að það er töluvert í kviðu. Björgunarsveitir voru kallaðar út víða á Austurlandi í dag, allt frá Þórshöfn að Djúpavogi. Það mætti hvað mest á björgunarsveitinni Gerpi í Neskaupstað. Það eru þessi hefðbundu óveðursútköll, það eru garðkofar og þakplötur aðeins og svo smábátahöfnin hafa í þar. Það voru bátar að losna og skemmast eitthvað. Þetta sé búið að koma því fyrir vind. Tveir björgunarsveitamenn hlutu minniháttar meiðsl við störf sinn í dag, einn í Neskaupstað og annar á Djúpavogi. Síðdegis var svo ákveð að loka fyrir umferðum hluta Neskaupstaðar, meðal annars hafnarsvæðinu, þar sem hætta stafað af fjúkandi þakplötum. Sveit segir ljóst að eitthvert tjón hafi orðið í óveðrinu. Þetta eru rúður og bílar skemmdir og eins og segir garðkofar og skjólveggir og svo leiðsettir. Þetta eru tjón en ekkert stórvægilegt. Og samkvæmt veðurspá dregur úr vindi austan til á landinu í kvöld og í nótt en þó verður áfram stíf norðvestanátt við austurströndina fram á annað kvöld. Annars staðar á landinu verður vindur mun hægari, víða léttskýja sunnan og vestan til en þungbúið og jeljagangur norðaustanlands áfram kalt í veðri. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Flest bendir til þess að farþegavél indónesíska flugfélagsins Sriwijaya hafi farist skömmu eftir flugtak frá Jakarta í morgun. 62 farþegar voru um borð í vélinni sem var af gerðinni Boeing 737-500. Hún var á leið til borgarinnar Pontianak á eynni Borneo en samband rofnaði við vélina nokkrum mínútum eftir flugtak. Unnið hefur verið að leita í allan dag en brak sem talið vera úr vélinni fannst í sjónum skammt frá Jakarta, höfuðborg Indónesíu. Á flugvöllunum bíða ættingjar þeirra sem voru um borð í vonum að ástvinir þeirra finnist á lífi. Rekstur 10 stærstu sveitarfélaga landsins hefur versnað rúma 30 milljarða eftir að COVID-faraldurinn hófst. Aðeins 2 af þessum sveitarfélögum gera ráð fyrir að skila rekstrar afgangi á þessu ári. Óhætt að segja að mikill viðsnúningur hafi orðið í rekstri sveitarfélaga frá því faraldurinn hófst fyrir tæpu ári síðan. Tekjustofnar hafa dregið saman og útgjöld aukist. Miðað við fjárhagsáætlanir 10 stærstu sveitarfélaga landsins er ljóst að róðurinn verður þungur í ár. Reykjavík, Kópavogur, Hafnarfjörður, Akureyri, Reykjanesbær, Garðabær, Mosfellsbær og Árborg gera öll ráð fyrir hallarekstri eins og sjáum á þessari mynd. Aðeins Akranes og Fjarðabyggð áætla að skila afgangi í ár. Ríkisstjórnin hefur reynt að mæta vanda sveitarfélaganna með beinum og óbeinum aðgerðum, þar á meðal fjárstuðningi upp á alltaf 3 milljarða. Ráðherra sveitarstjórnarmála útilokar ekki
að gripið verði til frekari aðgerða. Það er auðvitað þannig að við höfum haft áhyggjur af því að faraldurinn valdi okkur talsverðum búsifjum á árinu 2021 og þess vegna var yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar við sveitarfélögin í haust sagt að við myndum halda áfram að fylgjast með og grípa til þeirra aðgerða sem að þyrfti til þess að allir kæmist í gegnum þetta svona heilskinnaðir. Árið 2019 skiluðu 10 stærstu sveitarfélögin samanlögðum afgangi upp á rúma 22 milljarða. Samkvæmt bráðabirgðatölum nam hallareksturinn í fyrra 4,5 milljarði króna. Hallinn á þessu ári stefnir í 8 milljarða. Þetta er viðsnúningur upp á 30 milljarða á aðeins tveimur árum. Sigurður Ingi segir mestu máli skipta fyrir bæði ríki og sveitarfélög að ná tökum á faraldrinum. Núna þurfum við bara að sjá kannski fyrir endan á faraldrinum og það gerist auðvitað með bólusetningu og áframhaldandi góðum sóttvörnum og það hangir auðvitað saman við efnahagslega hluta faraldursins. Demókratar á Bandaríkjaþingi íhuga að ákæra Donald Trump Bandaríkjaforseta eftir helgi fyrir embættisglöp í annað sinn á rúmu ári. Þrýst er á afsögn forsetans og búið er að loka fyrir hans helstu tengingu við stuðningsmenn sína. Stjórnendur Twitter lokuði í gær aðgangi Trumps á samfélagsmiðlinum og segja það vegna hættu á að hann egni stuðningsmenn sína til frekara ofbeldis. Demókratar segja þetta löngu tímabært en republikanar furða sig á að nú eigi að þakka niður í forseta sem rúmlega 74 milljónir bandaríkjamanna studdu í kosningunum. Það er mikil spenna í Washington og næstu 10 dagar gætu ráðið því hvort að takist að sameina þjóðina eða tvístra henni enn frekar. Demókratar eru að undirbúa ákæru gegn Trump embættisbrot og James Thurber, stjórnmálafræði prófessor í Washington, segir mikinn þrýsting á forseta. This next week is key in terms of whether he resigns. I don't think he can be removed by the 25th Amendment this next week, nor impeachment, because of the nature of our Senate. Thurber segist hafa fylgst með áhlaupinu á þinghúsið með hryllingi og það hafi áhrif á ásýnd Bandaríkjanna sem eins fremsta lýðræðisríkis heims. Hann óttast eins og fleiri hörð mótmæli í höfuðborginni fram að innsetningar athöfn Joe Bidens. En boðað hefur verið til mótmæla næsta sunnudag, 17. janúar, og einnig þegar Biden tekur formlega við forsetaembættinu þann 20. We now have troops and very tall fences around the Capitol. There's that, but it will be the picture of an inaugural in Venezuela or Argentina. It's really sad. We have spent maybe naively decades through our soft diplomacy pushing democracy First Amendment rights, freedom of speech, assembly, freedom of the press. In fact, I was invited to Iceland twice by the our U.S. ambassador there to talk about democracy in our elections in America. Not, you should be coming to us. Rúmlega 20 tonn af föstu efni í skólpi sem áður rann í pollinn á Akureyri árlega er nú hreinsuð frá áður en skólpið endar í sjónum. Ný skólphreinsistöð var tekin í gagnið í bænum fyrir jól eftir margra ára bið. Hér erum við að fanga föstu efnin, síja þau frá og það er eins rennu vatni gegna þessa þrepa sí og svo lyftir hún sér og lyftir efnunum upp, föstu efnunum og sem safnað svo að fara í gegnum snigil og svo inn í svo ruslakörri, kvassboka. Þannig að hér á söfnunni sér stað. Fram til þess að hafa yfir 400 lítrar af óhreinsuðu skólpi runnið í Eyjafjörð á hverri sekundu. Það hefur staðið til bóta í tæplega 20 ár. Nú erum við búin að keyra þessu hreinsuðu núna í eina að 3 mánuði og þetta er svona langþráðu draumur okkar allar sem hér búum að standast lög og reglur gera hvað varðar frá hreinsuðu. Auk þess að hreinsa fasta efni frá er skólpið látið renna eftir 400 metra langri útrásarlögn. Gamla lögnin sem um 90 metrar er þó áfram nýtt þar sem meira vatn reyndist í kerfum bæjarinn sem reikna var með. Helgi segir að heppilega hefði verið ef búnaðurinn væri í meiri hæð. Þegar er ofan vatn í kerfinu mikil hérna hlýindi, hlákur og fleira, þá fer þetta álagsútrásuna sem og á einhverjum dögum þar sem hástreymdi er sjáastreymi er hátt og annað slíkt. Er það alveg jafn oft og þið reiknuðu með, það er að segja notkun á gömlu leiðslunni? Nei, hún segja að við erum með miklu meira vatn í kerfinu en við reiknuðum með. Við hönnuðum þetta þannig að eftir því sem sjávarstaða hækkaði, þá er þetta hækka búnaðinn
og svona þegar maður kíkir í baksýnisspegilinn þá hefði hann gjarnan mátt vera aðeins hærri. Er það eitthvað sem verður hægt að breyta þá? Já, já, það er eitthvað sem að við nú keyrum við í 1-2 ár og skoðum og stillum þetta saman allt, þannig allt falli nú á passi og síðan metum við þá bara framhaldið. Allt stefnir í met ár í íslensku kvikmyndagerð 2021 og að fleiri kvikmyndir og þáttaræðir verði frumsýndar á árinu en nokkru sinni fyrr. Forstöðumaður kvikmyndamiðstöðar Íslands segir að koronaveiran hafi sín áhrif. Það er óhætt að segja það sé mikil gróska í íslenskri kvikmyndagerðum þessar myndir. Fjölmörg verk hafa verið í framleiðslu að undanförnu, bíómyndir, sjónvarpsþáttaræðir og heimildamyndir. Samkvæmt samantekt á kvikmyndavefnum Klapptré stefnir allt í að 13 íslenskar bíómyndir verði frumsýndar á árinu, auk 8 sjónvarpsþáttaræða. Þá eru rúmlega 30 heimildarmyndir í framleiðslu. Já, þetta meira venjulega. En það náttúrulega ein breyta í þessu sem að við vitum ekki alveg hver verður og það hérna veiran, hvort að verði hægt að frumsýna þetta allt saman. Sumt af þessu hefur beðið frá síðasta ári, en þetta er alveg óvenjustórt og mikið og flott verkefni. Laufey segir að nokkrar ástæður séu fyrir þessari miklu framleiðslu. Stjórnvöld hafi veitt sérstakt fjármagn til að styðja við lista og menningarlíf sem hafi hjálpað til. Tekist hafi að halda faraldrinum þokkalegi skefjum hér á landi og því hafi tekist að halda framleiðslu úti að mestu leiti. Þá hafi færri myndi verið frumsýndar í fyrra en venjulega og því sé þetta hluta uppsafnað. Loks séu streymisveitur að sækjast eftir efni í auknum mæli nú þegar fólk er meira heima við. Og nú er einmitt lag, þegar hérna kvikmyndagerðin hér á landi er komin þetta vel á veg, bæði faglega og listrænt og hvað sögur varðar, að geta kannski farið meira á það hjól. Þetta er svona alþjóðlegt hjól og í þessum heimi er ekkert verið að setja út á texta, þannig að það má vera á okkar ástkæra ylýra og það er alveg ótal tækifæri til vaxtar og aukinna velgengni. Á meðal bíómynda sem væntanlegar eru á árinu má nefna Skjálta í leikstjórn Tinnu Hrafnsdóttur en myndin er byggð á sögu Auðar Jónsdóttur. Þá má nefna kvikmyndina Dýrið í leikstjórn Valdimars Jóhannssonar sem skartar engri annar en stjórnstjórnunni Númíra Pass í aðalhlutverki. Hvað þáttaraðarnar varðar má nefna Systrabönd. Þetta er ekki fyrnt. Við færum í fangelsi annars ykkar. Og Kötlu þar sem Baltasar Kormákur heldur stjórnartaumana en sagan gerist í Vík í Mýrdal ári eftir Kötlugos. Þá verður sjónvarpsþáttaröðin Vitjanir sýnd á RÚV næsta vetur. Þá er einnig von á Ófær 3 og Stellu Blómkvist 2 síðar á þessu ári svo fátt eitt sé nefnt. Fólk mun leita að mér. Það mun reka slóðina beint í því. Hver að fara að leita þér? Stellu Blómkvist. Lögregluyfirvöld í Bretlandi segja þjófnað á hundum orðin hluta af skipulagðri glæpastarfsemi. Nærri fjórfalt fleiri hundum var rænt í fyrra en í hittifyrra. Mörg eru einmanna á tímum samkomutakmarkana og sífellt fleiri sækjast í félagskap hunda. Nú er svo komið að aukin eftirspurn hefur leitt til gríðarlegrar aukningar í þjófnaði á hundum í Bretlandi. Frá því fyrra hafa slíkir glæpir aukist 250%. Organized crime groups adapt their crime to any markets and this is a market that's grown, the demand's grown. So I think they see it as an opportunity to make money. So that's where there's been an increase in the theft of dogs. Nærri 500,000 hefur skrifað undir áskorun til Boris Johnsons og breska þingsins að breyta lögum þjófnað á gæludýrum. Samkvæmt þeim eru hundar og önnur gæludýr nú skilgreind sem hver önnur eign, til dæmis farsími eða hjól. They're not classed as animals and therefore the penalty for stealing a dog is exactly the same as stealing your mobile phone. It's just seen as a petty crime. There's nothing petty about stealing a person's loved pet. Tveimur hundum hefur verið stolið af Melissa Cole. Annan þeirra hefur hún ekki enn fengið aftur. I think unfortunately Tig, like a lot of female dogs, has been taken so that she can be bred for puppies. And the horrible thing about that is that they don't get proper veterinary care. They don't look after these dogs. They rinse them for as many litters of puppies as they can because all they see them is as pound signs. Mikið kuldakast gengur nú yfir Spán og ofankoma í Madrid ekki mælst meiri í hálfa öld. Snjórinn setti flestur skorðum í gær og í dag en íbúar gripu sjaldgæft tækifæri til að leika sér í snjónum.
Flestir Spánverjar hafa orðið varir við óveðurslægðina sem nú gengur yfir landið en hún veldur roki og rigningu við suðurströndina en snjókomi fyrir norðan. Þessu auga Spánverjar ekki að venjast þó janúar sé jafnan kaldasti mánuður ársins. Meðal hiti mælist yfirleitt yfir 10 gráðum en kuldametið fjalli í Pýreneafjöllunum þar sem frostið fór niður fyrir 34 stig. Snjórinn olli þó mestum vandræðum. Flugvöllum nærri Madrid var lokað og ökumenn lentu í vandræðum. En hátt í 400 vegum var lokað vegna ófærðar og bíla sem sátu fastir. Llevamos aquí yo 3 horas parada en esta carretera, 3 horas, 3. Björgunarsveitamenn unnu að því alla nótt að aðstoða ökumenn en betra tók við í morgun þegar vind lægði. Þá gátu Madridingar leiki sér enda var 30 cm jafnfallin snjór í borginni. En þar hefur ekki snjóað svo mikið síðan 1971. Bueno, pues hay que aprovechar hoy que se puede, no todos los días se puede bajar la puerta de Alcalá, esquiar por Cibeles, por el Retiro, por la Puerta del Sol, así que oye, un gusto poder aprovecharlo, que lo disfruten todos los madrileños. Og þá skulum sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum kvöldsins. Það skýrist væntanlega í kvöld hvort að Alexander Pettersson verður með í leiknum gegn Portugal í undankeppni EM karla í handbolta á morgun. Hann æfði nú síðdegis. Markvörðurinn Björgvin Páll Gústafsson mættur aftur í hópinn. Ykkur að segja þá hérna horfði ekki á leikinn. Ég varð að bíða með þetta leikurinn var búinn. Þá kveikti ég á honum og horfði á hann tvisvar til þess að leikarinn að Portugalina. Og við kíkjum á enska bikarinn í fótbolta. Skíðagöngu, elsta núlifandi ólympíumeistarinn og meira til íþróttum hér rétt á eftir. Og ætlum næst að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Umboðsmaður Íslands, Noregs og Svíþjóðar í bóluefnamálum gagnvart Evrópusambandinu segir raunhæft að hjarðónæmi náist hér í sumar. Evrópusambandi hefur eyrnamerkt Ísland yfir milljón skammta af bóluefni. Björgunarsveitir á Austurlandi hafa sinnt yfir 60 útköllum í vonsku veðri sem gengi hefur yfir landshlutann í dag. Hlutar Neskaupstaðar var lokað vegna hættu af fljúgandi þakplötum. Rekstur 10 stærstu sveitarfélaga landsins hefur versnað rúma 30 milljarða eftir að COVID-faraldurinn hófst. Öll nema 2 reikna með hallarekstri á þessu ári. Staða Bandaríkjanna sem eitt fremsta lýðræðisríki heims hefur veikst mjög vegna áhlaupsins á þinghúsið, segir stjórnmálaprófessor í Washington. Afar ólíklegt sé að demókrötum takist að bola Trump úr embætti. Og fleiri íslenska kvikmyndir og þáttaraðir verða frumsýndar á þessu ári en nokkru sinni fyrr en fram heldur sem horfir. Fleiri vera sjónvarpsfréttir ekki í dag, höldum áfram að flytja ykkur fréttir á rúf.is og í útvarpi allan sólarhringin. Takk fyrir samfylgdina og hafið það sem allra best. Á rúf í kvöld. Lokuð fyrir business, ég vil ekki fela fyrir til að versla í húðin.